Balas dong. Wasit, pergantian pemain dari Paku Bomba 8. 4 keluar, 9 masuk. Wasit, pergantian pemain laga terakhir, 10 keluar, 27 masuk. Gol dari Paku Bomba dengan nomor punggung 9. JJ, buta warna. Parah, parah. Pelan-pelan aja kuat. Wasit. Main lima sudah. Habis tuh, lima sudah. Weh, main lima sudah, waktu kemarin. Lo dia, lo dia. Buka. Alah, kosong sana ni. Habis sudah waktu. Silang tuh. Meja turun nih. Bisa, bisa. Dari saya sekolah. Gade, gade, gade. Maju. Itu. Itulah deh, gade. Gade sa, kalau. 27 mana ya? 22 masih. Nanti waktu semua habis 22. Ini cepat, cepat, cepat. Bagus. Boleh, boleh. Masuk 55, jangan, jangan, naik keluar. Kata dia, awas, dia, dia. Yo.